Peb lub neej nyob Amelikas na, no ces tej kev khwv noj khwv haus nyob rau nruab liaj nruab teb no ces zoo li no na. Tab tom zoo li no ces peb tuaj de cov no na, de cov no pov tseg. Muab tej yim Amelikas lawv tsis nyiam na, lawv tsis nyiam ces lawv kom de cov paj no pov tseg thaum ua paj zoo no lawm, nws hnub ua txiv ces mam liab liab na. Ces zoo li no na. Tag nrho tom tej no. Lub neej nyob teb chaws no los yog nyob qhov twg ces tsis hais teb chaws Los Tsuas, peb lub neej lawv hais tias nyob teb chaws Amelikas es sawv daws thov thov nyiaj tuaj es zoo li pheej tsis muaj nyiaj xa ces ua hnub noj hnub ib yam li no thiab xwb na. Zoo li no na. Sawv daws khwv hnub noj hnub, koj txom txom nyem koj hu tuaj es kuv tsis muaj los los yog khwv li no thiab xwb na. Khwv nyias sawv daws tuaj sib pab ua li no ces ib hnub ces tau ib nyuag lab, ib hnub 1 lab tawm me ntsis thiab xwb os lawm. Nej sawv daws txhob cia siab tias ntshe peb sawv daws nyob teb chaws Amelikas no ces peb yuav muaj nyiaj no, peb yeej tsis muaj nyiaj tib yam li nej thiab. Peb ces yeej khwv ib yam li no. Sawv daws txom txom nyem thiab, ces khwv hnub noj hnub, cov ua lwm company los ua npaum, cov ua li no los ua npaum. Qhia no rau nej sawv daws paub, kom nej thiaj paub hais tias peb Hmoob Amelikas peb nyob teb chaws no peb nyob li cas. Hnub no peb tuaj mus ua pab rau, peb yuav ua peb lub tsev teev ntuj na. Ces 2023 rau 24 no ces peb plan yuav ua lawm. Ces peb tag nrho txij ntawm no mus rau cov tom no, sawv daws tuaj ua tso rau hauv church. Ib xuab moos no lawv them ib xees tawm xwb los mas, ib xuab moos no ib xees tawm. Puag tom tej no lawm na. Ces ib hnub no ces peb kuj mej li ntawm 500 mus rau 600 tej. Ces yuav de kom thoob qhov no lawm puag nrad na. Nws zoo li no, thaij li no qhia rau sawv daws paub, kom sawv daws thiaj paub hais tias o, thov ua tsev teev ntuj no nws kuj tsis yooj yim. Kuj yog mob siab thiab sib pab zoo no na. Sawv daws mas yeej yog khwv kawg li na. Nyias nyo nyias nyub nyem puag tom tej no. Nyias nyo nyias nyub nyem puag tom tej no. De paj nkaus xwb. De cov paj no na. De cov paj no, cov paj zoo li no ces muab de pov tseg na. Muab de pov tseg. De pov tseg li no. Ntau li no. De cov no pov tseg na. Qhia no rau sawv daws paub. Lawv los nyob ib ntus, lawv cas lawv khiav lawm. Lub tsev ntawd no ces lawv yeej hais tias mam mus nrhiav ntawm lub hauv paus. Thaj nyos nram no ces ua tag lawm na. Li cas mus muaj neeg tuag hauv lawv ces muaj no ces mam paub no, thaum peb tuaj nyob tau ib hnub muaj li ntawd. Ces tshuav txij pem no, txij li ntawm tus kwv no na, mus rau pem no tsis tau tas na. Mus rau puag tom no tsis tau tas ne. Rau puag tom no.